Pathen in amisemte huhhingna dinga melchihna apeh ven, sopite ho. Pathen in Adam amelchihna chu lhagao ahi. Hiche amelchihna lhagao aumlou phat chun Pathen ahou thei tapon ahitai. Luke bung 16 chang 6, chuin aman aseijuite jah a jong hiche hi aseiye. Mihao khat in neiching aneijin, ama chun aneiching asumange, tin ahenga ahet tauvin ahi. First Corinth bung 15 chang 47. Mihem masa chu leiya kisem, leiya kon ahi, mihem nina vang chu vana hung kon ahi. Noah chu kongin melchihna, huhhingna ana pen ahi. Hebrai bung 11 chang 7. Tahsan vangin Noah chun mulou lai thilsoh ding thua hilchahna thu amun, Pathen ngaisahna neiyin akichan. Ama insung mi huhhingna dingin kong in neikhat asan ahi. Chule hiche vang chun vannoi themmo achansah in ama tahsanna chonphat chu achang tan ahi. Israel te tahsa a amelchihna chu cheptan ahi. Samson amelchihna chu asam ahi. Jonah amelchihna chu ni thum le jan thum ngapi oi sunga um chu ahi. Matthew bung 12 chang 38 na pat 42 ven, 27, 66 ven. Pentecost amelchihna chu Jesu mina baptize chan hi ahin, Solchah bung 2 chang 36 ma pat 40. Rom bung 6 chang 3 a pat 7. Solchah bung 2 chang 12 ven. Sahem amelchihna, Revelation bung 14 chang 8 na pat 11 ven. Sahem melchihna kilah a kichin ho, Revelation bung 14 chang 4 ven. Themgao lhem number, Matthew bung 24 chang 24 a pat 28 ven. Christa lhem number, Matthew bung 24 chang 5 ven. Chunga Bible chang kipe ho hi sim hoisel in lang, nalungsung toh kihoutoh tarin, kihou tarin sopite ho. Nalung mong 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 ngan tam kihol chin tan. Pathen in angai ho jouse hetthei in hin pe cheh tan. Amen. Hallelujah.